Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Rabbi teqabbel tevbeti ve ecib da'veti ve sebbit hücceti ve seddid lisani vehdi qalbi vahlul sahimete sadri. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Sayğılı ve muhterem cemaatım, ürmetli müslümanlar! Bugün bizler, inşallah, dünya ve ahiret ayatlarınıñ bizim ömrümizde ne qadar büyük emiyeti olğanı aqqında ep beraber söz yürsetecekmiz, inşallah. Sizlernen paylaşmağa niyet ettik. Alla Taalâ niyetlerimizi yerine ketirsin, inşallah. Dünya Demek, arapçadan kelgen bir sözdür, yaqın demektir. Yaqın. Yani bizler bu dünyanıñ içinde yaşaymız, bu dünya hayatı, dünya ömrü bizge yaqındır. Dünyanıñ içinde yaratılğan bütün mahluqatlarnen bizler munasebet içindemiz. Bizler köremiz, işitemiz, is etemiz. Yani bizge yaqındır dünya. Onıñ içün dünyanıñ esas manası insanğa yaqın olğan demektir. Ahiret ise, ahiret ise ahır demek, yani daa soñ kelecek bir dünya. Bu dünya fani olğan, yani bir kün bitecek olğan dünya soñğa erecek ve kelecek dünyağa bizler yol alacaqmız. Bütün insanlar yaratılıştan başlap qıyametke qadar aynı şekilde bu dünyağa kelirler ve bir kün kelir, er kes öbür tarafqa yol alıp kiter. Demek ki, şunı aytmaq esastır, bizler dünyağa inanamız, işanamız, çünki bizim közümizniñ ögündedir. Közümizniñ ögünde. Olıp bitken her şey bizim közümizniñ ögünde. Biz onı işitemiz, köremiz. Amma ahiretke Yüreklerimizde bir çeşit uzaqtan bir yaqlaşım bardır ahiret ayatına. Çünki bizler daa körmedik ahiretniñ ne oldığını, neler olacağını. Onıñ içün insanlar bu dünya hayatında çaptıqları içün, oğraştıqları içün ahiret ayatnı unutalar, ekinci planda qala ahiret ayatı. Esas olğan oña da inanmaqtır, çünki Alla Taalâ bizni uyara Quran-ı Kerimde, Bu dünya fanidir, bitecektir, sizni kelecek dünya bekley, insanlar, dep beyanatlar var Quran-ı Kerimde. Bunıñnen beraber şunı da aytmaq kerekmiz ki, hiç bir şey Allah tarafından boşuna yaratılmağandır. Eger Alla Taalâ bir şeyni, bir mahluqatnı, bir varlıqnı yaratqan olsa, mutlaqa, amma mutlaqa onıñ bir yeri bardır, onıñ bir manası bardır. Baqıñ, Quran-ı Kerimde Alla Taalâ bizge, bizlerge neler ayta. Enbiya suresiniñ on altı, on yedinci ayetinde Allah dey ki, Ve mâ halaknas-semâe vel-arda ve mâ beynehumâ lâibîn. Bizler yerniñ ve kökniñ arasındaki her şeyni, ne varsa, ne yarattıysaq, boşuna eglence olıp yaratmadıq, dey. Lev aradna en nettehaza lehven lettehaznahu min ledunna in kunna fa'ilin. Eger, eger biz bunı, yani bir eglence olıp yaratmağa isteseydik, elimizde olğanlarnen onı yapar edik. Eger yapsaydıq da, bu şekilde yapar edik, dey Alla Teala. Yani, büyük bir dünyanı yaratıp, o mahlüqatlarnı yaratıp, biz oğraşmaz edik manasında. Alla Teala bu, bizge bu ayette şunı ayta. Yani, iç bir şey, yaratılğan iç bir şey de boş degildir, er şeyniñ bir manası bardır. Ve Alla Teala, baqın, başqa ayet-i kerimesinde bir başqa şekilde bizlerge şu kerçekni bizge köstere. Müminler Allahnıñ yerni ve kökni, kündüzni ve gecesini tüşüngenini, Allahnıñ mahlüqatları üzerinde tefekkür, fikir etkenlerini köstere bizge ve bu insanlar da bu aqiqatlarnı körgenden soñ, yani boşuna yaratılmağanını körgenden soñ, deyler ki, Rabbena, Allahım, bizim Rabbimiz, ma halaqta hâzâ bâtilâ, Sen bularnı boşuna yaratmağansıñ. Subhâneke faqina azâben-nâr, Sen bütün bu boş şeylernen oğraşmaqtan uzaqsıñ, Allahım! Bizlerni cehennem azabından qorçala, dey. Alla Taalâ bu tefekkürni, bu tüşüncelerni aqlından keçirgen müminlerni, müminlerniñ sözlerinen bizlerge bunı köstere. İnsanlar tüşüne, baqa, köre ki, böyle bir düzen, böyle bir dünya, Büyük bir mehanizm, bunıñ boşuna yaratılması mümkün degildir. Ve deyler ki, Rabbena, Rabbimiz, elbette Sen bunı boşuna yaratmağansıñ. Bizni cehennem ateşinden qorçala. Alla Teala Quran-ı Kerimde dey ki, biz insannı imtihan etmek içün yarattıq. Elbette, dünyanıñ bir öbür tarafı da sınavdır. Belli bir vaqıt içün verildi ve böyle olğanı içün bir sınav manasını taşıy dünya hayatı. Yani bizler bir sınıfqa, sınavğa kirgenimiz dayın bu dünyağa Anamıznıñ qarnında toquz ay olğandan soñ bu dünyağa sanki sınıfqa kirgen dayın kiremiz sınavğa ve bu sınavnı ölümge qadar keçmek kerekmiz. Biz, dey Allah Taalâ, insannı imtihan etmek içün qarışıq bir nutfeden, kirli bir sudan yarattıq. Ve onı işitken ve körgen bir varlıq yaptıq. İnsan bilsin ki, böbürlenmesin hiç bir vaqıt. Siziñ yaratılışıñızıñ temeli kirli sudur. Bunınen böbürlenmeñiz. Dünyada başıñıznı egip, böyle yürüñiz. Ve tüşüniñiz ki, qulaq bergen Alla Teala, aqıl bergen, köz bergen, bu bütün mahlüqatlarnıñ boşuna yaratılmağanı içün, bularnı añlamaq içün Alla Teala bizge bu nimetlerni bere elimizge. Baqın, başqa ayet-i kerimede Alla Teala ne dey? Her nefis ölümni tadacaqtır. Elbette, bir kün kelecek, hepimiz musallat tahtasına minecekmiz. O bir aqiqattır. Sizi bir imtihan olıp, yaramaylıq ve yahşılıqnen sınaycaqmız, dey. Alla Taalâ bizge bazı vaqıt, bizge elbette körüngen yaramay şeyni yiberir, bizni sınamaq içün. Bir belâ yiberir, bazı vaqıt yahşılıq yiberir, ferahlıq yiberir, bizni sınar. İnsan özüni nasıl alıp baracaq? Ya sınavğa kirdik ya. E, sınavda işte oña köre bizge Alla Taalâ bir puan berecektir. Ya sınavnı keçecekmiz, ya da o sınavdan zayıf puan alıp öyle çıqacaqmız. Soñunda da, dey Alla Taalâ, bizge qaytacaqsıñız. Qaytışıñız bizgedir. Siz aldanasıñız bu dünya malına, amma bir kün kelecek, qaytacaqsıñız. Onı iç de unutmañız manasında. Baqın, elbette, hep ayetlerden men sizlerge añlatma isteyim, çünki Alla Taalânıñ birinciden bizge neler aytqanını Bizler yahşı etip bilmek ve añlamaq kerekmiz. Quran-ı Kerim çünki insanlarğa yollanılğan, doğru yolnı köstergen bir kitap olğanı içün. E, birinciden Allahtan kelgen bir kitap olğanı içün, o kitaptan, o çoqraqtan bizler bilgini almaq kerekmiz. Ondan da soñ, elbette, Peyğamberimizniñ hayatından hadisler. Alla Teala dey ki, Quranda, Ey, Muhammed, Peyğamberimizge ayta, sen olarğa dünya hayatınıñ misalini ber, dey. Dünya hayatı kökten indirgenimiz sudayın, dey Alla Teala. Dünya hayatı nedir? Kökten yağğan sudayın, dey. Bu su sayesinde yer yüzünde bütün ösümlikler bir-birine qarışqan. Alla Teala quruğan topraqnı canlandıra. Yeşil-yeşil ösümlikler, çeşit türlü ösümlikler peyda ola bu dünyada. Olar bir-birinen farqlı çeşitlernen, farqlı renklernen Alla Teala dülberleştirdi bu dünyanı. Nihayet dey, eñ soñunda, eñ soñunda bir çöplük olıp, yoq olıp kitecektir bunlar, dey. Yani bir rüzgâr, dey Alla Teala Quranda, rüzgâr, bir yel kelecek, sıpırıp alıp kitecektir bütün bularnı. Quruycaq ve çöp dayın, çöplük dayın yoq olıp kitecektir. Yani Peyğamberimizge Alla Teala bu şekilde tenbiyeley, dey ki, insanlarğa bunı ögret. Dünya malına bağlanıp da, dünya malına aldanıp da, ahiretlerini unutmasınlar. Bir kün çöplük dayın sürülecekler. Yani kelecekler bizge yani manasında. Hiç bir şey ebediy degildir. Baqıñ, Alla Teala kene de, kene de dünya hayatınıñ bir oyun ve eglence olğanını bizge ayta. Bir oyun ve eglence. Alla Teala Ankebut suresiniñ 64 64-nci ayetinde dey ki, Bu dünya hayatı tek bir oyun ve boşuna vaqıt keçirmekten ibarettir. Yani, ne manağa kele? Dünya işlerinen oğraşmaq, olar bir esası yoqtır, olarnıñ bir emniyeti pek yoqtır. Çünki esas olğan kelecek dünyadır. Kelecek ayetlerde bunı oquycaqmız. Esas bizim qazanmaq kerek olğanımız dünya, ahiret dünyamızdır. Çünki bu dünya faniydir, bir şair öyle aytqandır, Bu dünya faniydir, durmayıp aylanır. Adem oğlu bir fenerdir, aqibet bir kün söner. Yani, fener kibi yana-yana, bir kün kele, lampoçkası söne, işte insan da onunday. Yani, bu, boşuna vaqıt keçirmekten, maşnadır, evdir, bala-çağadır, bütün bunlar dünyalıq işlerdir, elbette. Biz bularnen oğraşıp, vaqtımızı keçiremiz. Ahiret yurduna kelgende ise, dey, işte asıl hayat odur, dey Alla Teala. Ankebut suresi 64 dörtünci ayet. Sayğılı musulmanlar, Hadid suresinde Alla Teala yigirminci ayetinde dey ki, Dünya ayatı aldatıcı bir zevkten başqa bir şey degildir. Zevktir. Dünya, elbette, bir vaqtınca verilgen, sizge bir eglenmek, elbette, dünyalıq çalışmaq, dünyasız olmay. Ahiretni de biz şunı da añlamaq kerekmiz, İllâ bizler ahiretni tüşünip de dünyanı da taşlamağa olmay. Çünki dünya olmadan ahiret de qazanılmaz, sayğılı cemaat. Yani bu nimetlerden faydalanmaq mümkündür, kerektir de. Çünki baqın, Alla Taalâ, Alla Taalâ ayet-i kerimede şöyle dey, Vebteği fîmâ âtâkallâhu ddâral âhire. Allanıñ saña bergen şeylernen ahiretni qazanmağa tırış. Ve ve lâ tense nasibeke mined-dünya. Amma dünyadan nasibini de unutma. Sen ahiret içün çalışasıñ, amma, elbette, dünyanı da unutmaycaqsıñ. Balağa qarşı bizim vazifelerimiz bar, mesüliyetlerimiz, qorantamızğa qarşı, aqraba, soy-soplarımızğa qarşı bu mesüliyetlerni yerine ketirmek mecburmız. Bunı unutmaycaqmız. Elbette, bir ev de quracaqmız, kerek olsa, bir maşna da almaq kerektir, amma er şeyniñ, elbette, biz musulmanmız, elhamdülilâ, onıñ ölçüsini bilmek kerekmiz. Ölçüsini qaçırmamaq kerek, çünki. Bu bir yüktür bizge. Tamojnâdan keçkenimizde balaban yüknen keçmek başqa, küçük yüknen keçmek bam-başqa. Tez olıp tekşireler seni, keçip kitesiñ. Onıñ içün bular da bu şekilde bizler bularnı añlamaq kerekmiz. Yani musulman insan, aqıllı bir insan eki dünyası içün çalışır. Çünki bu dünya boşuna verilmedi, boşuna yaratılmadı, az evel oqudıq ayetlerden. Demek ki, bulardan nasibimizni alacaqmız, faydalanacaqmız, elbette, meşru bir şekilde, Allahnıñ bizge köstergen bir şekilde bulardan faydalanacaqmız. Alla Taalâ, meselâ, emir ve yasaqlarına uyıp, şu mülkündir, Alla Taalâ dey, amma bu mümkün degildir. Şunları yapıñız, amma bundan qaçıñız, saqınıñız, dey. Yani, elbette, bu çerçevede bizler dünya ayatını keçirmek kerekmiz, alacağımıznı almaq kerekmiz, qullanmaq kerekmiz, çünki her şey insan içün yaratılğandır bu dünyada. Amma ahiretni da közden, közden iç bir vaqıt çıqarmamaq kerekmiz. Ve eñ evvelâ, Aytqanımızdayın, ahiret yurduna varacağımıznı bizler işanmaq kerekmiz, birinciden. İnsanlar neçün onı unuta çoqusı vaqıt? Çünki, aytqanımdayın, uzaq, o daa bizge kelmedi. Bilesizmi nege oşay? Bir baba balasına, meselâ, oğlum veya qızım, yapma degende, bala küçük olğanı bilmey daa. Bara kene kire o baracaq yerine, ayağını veya qolunı ağırta, soñ ağlamağa başlay. Soñ başqa sefer endi barıp yapmay onı elbette. Veya sıcaq bir yerge barıp toquna, soñ yapmay. Amma o barıp o tiygenine qadar kendi bilgenini yapa. İşte, öyle olmaması içün Alla Taalâ bizge beyanatlar yollay Quranda. Ey, insanlar! Baqıñ, sizge dünya nimetleri berdim, sayısız nimetlernen sizni donattım. Amma, elbette, yarınki künüñizi unutmañız, maña qaytacaqsıñız, bunıñ esabını bereceksiñiz. Nasıl yaşadıñız? Adamlarnı aldatıpmı yaşadıñız? Adamlarnı öldüripmi yaşadıñız? Narkoman olıpmı yaşadıñız? Veya insanlarğa hayır yapıpmı yaşadıñız? Oña köre, elbette, mukâfatını berecektir veya cezasını kesecektir Alla. Dünyada da bu böyle, sayğılı cemaat. Bu dünyada da aynı şekildedir. İnsan bir yerde çalışsa, bir dairede, bir firmada aytayıq, eger yahşı çalışsa, çalışa ise, çalışqan insanlar tarafından da ürmet etilir. Onıñ başlığı onı ya vaqıt içinde ya dolžnostnı köterir, ya aylığını köterir, çünki işanır o adamğa. Eger işini beceremey olsa, yapamay olsa veya yañlış yapa olsa, bir kün kelip, oformlây za svoy şöt der, doğrumı? Veya pişi zayavleniye ob uhode der. Yoq, bu kerçek bu. Bu bir kerçektir, sayğılı cemaat. Alla Taalâ da bizge işte bu sınavğa kirgizdi. Amma boşuna öyle boş-boş yollamadı. Bizge elimizge bir şeyler berdi, baqın, şuna köre yaşañız, şuna köre areket etiñiz, ona köre men sizge bir şeyler berecem. Bizler de aqıl saibi varlıqlar olğanımız içün, Bizler bunı her vaqıt közümiz ögünde taşıycaqmız. Baqın, Şura suresinde Alla Taalâ bizge ne dey? Ezan vaqtı da yaqlaştı, sayğılı cemaat. Çoq sözümi uzatmadan sözlerimi bitirecem, inşallah, noqtalaycam. Bir qaç ayetnen ve bir qaç hadisnen Sizlernen paylaşıp, inşallah, sözüme söz berecem. Alla Teala dey Şura suresinde, Kim ahiret qazancını istese, biz onıñ qazancını arttırırmız, dey. Her kim de dünya qazancını istese, ona da onı verirmiz. Dünya qazancını elde etmek, qazanmaq isteseñ, onı da verirmiz. Yani Alla Teala mında ne dey? Çalışqanğa berirmiz bizler. Sen yatıp da divanda şey etmesen, areket etmesen, elbette qazanamazsıñ. Amma areket etsen, berirmiz saña. Amma, dey, dünyalıq qazancını da berirmiz, dey, amma onıñ ahirette iç bir nasibi yoqtır, dey. Çünki dünyadır. O, iç bir esası, iç bir qıymeti yoqtır. Bir kün Peyğamberimizge bir adam kele, dey ki, sallallahu aleyhi ve sellem, Peyğamber, ya Peyğamber, dey, maña öyle bir iş, öyle bir amel ögret ki, men onı yapqandan soñ Allah da meni sevsin, insanlar da meni sevsin. Peyğamberimiz de dey ki oña, Sen, dey, dünya malına közüni tikme, yani dünya malından saqın, onıñ artından çapma. Allah seni sevsin ve insanlarıñ elinde olğan malında da közüñ olmasın, dey. O zaman insanlar da seni sevsin, dey. Onıñ içün Alla Taalâ bizge bergen olsa, Allağa şükürler olsun, onı haqqınen qullanayıq ve yerine ketireyik vazifelerimizi, borclarımızı. Amma qomşumızğa Alla Taalâ bizden çoq bergen olsa, vay, qomşuma Alla Taalâ, baq, bergen, bir maşna aldı, bir ev qurdı, maña bermey dep ağlanıp oturmamaq kerektir, sayğılı cemaat. Er kesniñ rızqı farqlıdır, er kesniñ rızqı farqlıdır. Biz bulardan qaçınmaq kerekmiz, qatiyen yasaqtır böyle sözler aytmaq. Alla Taalâ cümlemizni Allağa itaat etken qullarından eylesin. Ve Peyğamberimizniñ sözünen bitirmege isteyim, Dünya içün dey, hiç ölmeycek qadar çalışıñız, dünyalıq hiç ölmeycek qadar çalışıñız, ahiret içün de yarın ölecek dayın çalışıñız. Yani eki dünya içün çalışmamıznı Peyğamberimiz bizge köstere ve er ekisini da aqqını yerine ketirmemizni bizlerden talap ete. Ve elbette soñ olaraq Allahnıñ ayetinen bitireyim. Allah dey, Bel tu'thirunal hayatad-dunya vel-ahiretu hayrun ve abqa. Siz dünyağa emiyet beresiñiz, dey Alla Teala. Amma, vel-âhiretu hayrun ve abqa, ahiret daa hayırlıdır ve ebediydir. Aldanmañız. Onıñ içün Alla Teala cümlemizni Allanıñ bizge bergen nimetlerini bir büyük bir nimet olaraq körgen, haqqınen yerine ketirgen, Allaqa qarşı kelmekten saqınğan, hem dünya, hem ahiret içün ömürini keçirgen qullarından eylesin inşalla. Alla Teala cümlemizge aqıl-fikir, feraset, birlik-beraberlikten esas olğan ayırmasın, bir-birimizni Allah rizası içün sevmek mecburiyetindemiz, sayğılı cemaat. Bu Allah içün sevgi olmasa aramızda, bütün başqa ibadetler, bütün başqa yapqan işlerimiz boşuna keter desek yanlış olmaz. Bizim imanımızıñ temeli bir-birimizni Allah içün sevmektir. Alla Teala cümlemizden razı olsun, diñlegeniñiz içün çoq sağ oluñız, var oluñız. Lillahi Teala'l-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas-sıratal mustaqim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim ve le'd-dâllin.